Hás gorí gán diyé de zibá Umar Faruk bái asé, fúañijja Abdul Hácim báiyolla diyé de. Abdul Hácim bái óilde añár Malaysiar bukor mazé óilde 10-12 dinor Bormar thíkana óilde tará fúañijja bilor, Mondur Doinor eriya. Feth furodde Abdul Hácim báiyottú aijja óilde 22 tarík 4 mac 2026. Singhásonlla báiye konthól nombor óilde 01336764120 mazé maribá de lok faiba. احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، ہاں دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو۔ احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، اے دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو، اے دل تو میرے پیار کو مارا ہے دوستو۔ Ai, ai. Etu he mera fúañijja nam Abdul Hácim bái. Umar Faruk tuáñlla yó bái gorom hái re hái. Etu he mera nam tu fúañijja, fer tu he mera nam fúañijja Abdul Hácim bái. Umar Faruk tuáñlla yó bái gorom hái re hái. Fúañijja óile endilla de uwa de fore. احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو۔ Fúañijja óile endilla de uwa de fore. Umar Faruk fúañijja tuáñlla zannat di fele. Umar Faruk fúañijja tuáñlla zannat di fele. Abdul Hácim fúañijja Malaysia zai, Umar Faruk hoile yó bái zai. Abdul Hácim Malaysia ibá fóñsi bái, Umar Faruk hoile hibá mori zaito sai. Abdul Hácim hoi aró zibaror nam, Umar Faruk báiyor aró holizar dan. احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، اے دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو، اے دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو۔ Dustó fúañijja aró Abdul Hácim nam, Umar Farukor dilot endilla foran. E dustó zibá aró yó bái Abdul Hácim nam, Umar Faruk hoile hibá de fele foran. Malaysia foóñsce fúañijja 10 din de óiye. Malaysia foóñsce goi de 12 din óiye. Umar Farukolla salam fathai diye. Umar Faruk tuáñlla yó bái. Umar Farukolla fúañijja salam fathai. Abdul Hácim báiye Malaysiar bukottu hoódde hare, Umar Farukor hoódde fúañijjare. Gom no lage ró fúañijja Malaysiar bukot. Gom no lage ró fúañijja, gom no lage ró fúañijja Malaysiar bukot. Dei aiyó na Umar Faruk Malaysiar ufor. Pasport banai loi aicúm de Malaysiar fore. Pasport banai loi aicúm de Malaysiar fore. Abdul Hácim Umar Farukolla mori. Abdul Hácim Umar Farukolla mori. La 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 re. Ai, ai. Umar Faruk Abdul Hácim 14 din asan. Ekkán milet no dekíle no base foran. Umar Faruk, Abdul Hácim Umar Faruk 14 din asan. Ekkán milet no dekíle no base foran. Mukkán accíl Abdul Hacim gula fulor nan. Mukkán accíl Abdul Hacim gula fulor nan. Umor Faruk dekíle yá 14 dinna san. Umor Faruk dekíle yá 14 dinna san. Tará duizon fuañijjar aleda hássa. Tará duizon fuañijjar aleda hássa. Duanot boci háito tará dinizon nassa. Tará duizon fuañijjar aleda hássa. Duanot boci háito de yá tará de nassa. Umor Faruk na háiyare ditam de hábai. Umor Faruk na háiyare ditam de hábai. E hotalla Abdul Hacim gorer hái re hái. Hiyanolla Malaysia gorom hái re hái. Kemfor ufor Umor Faruk. Kemfor ufor Umor Faruk gorer hái re hái. Abdul Hacim fuañijja fua giyé goi felai. Abdul Hacim ehón asé Malaysiar fore. Abdul Hacim ehón asón bidecor fore. Fuañijja Farukolla yó bái endilla zole. Fuañijja Umor Farukolla endilla fore. Lare, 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 la, lare, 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 la, lare, la. Fuañijja tuáñlla endilla ka dilla no bái hañder kiyólla. Umor Faruk bái hoódde Abdul Hacim báiyore. Tará duizon accíl de ammar fuaindor nan. Ekkán milet no dekíle no base mon nan. Tará duizon accíl de ammar fuaindor nan. Ekkán milet no dekíle no base foran.